An hei pek nawk a. Lawm a um hle a. Le vawizana ei hmang dan ding a tlangpui suklangna la hei nei ei ta. Pathien thu tiem langna hung nei ka ta, ka nei zo pha phat le ṭawngṭaina nei dingin Upa Ramtawnlien ei fiel ding a nih. Ei thawlawm hmai, ei hun hawngna le chu chun ei program hmai inhlanna hmain chu hun chu hmang a ta. Chu zoa ko nawk ngai ta loin vawizana ei Pathien thucha hriltu ding Pi Mary Lalsangpui Pathien malsawmna changa a hun hla tak, a hun hlu tak hung hmang sunzawm nghal dingin ei zuk inhriettir ni raw se. Le Pathien thu tiem langna lo hei nei hmasa ngei ei tih. Thawnkhat Korinth bung 11, chang 3-a, amiruokchu pasal taphawt lu chu Krista a nih, nuhmei lu chu pasal a nih, Krista lu chu Pathien a nih ti in hriet ka nuom a nih. A thu ei hei tiem lang chu Lalpan a thar takin ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Pasal taphawt lu chu Krista a nih, nuhmei lu chu pasal a nih, Krista lu chu Pathien a nih. Pathien, Krista, pa, nuhmei an dawt suk pei ni chu. Chu laia poimaw tak chu pahai ni hmang le inruolin, lua Krista neituhai, lua Krista neitu pa tak tak ei nim ti hi vawizan ei lo ngaituo sunzawm ding ni sien la. Krista lua neitu tak tak pa ei ni seng theina dingin a thu ei hei suklang chu Lalpan mal mi sawm pek raw se. Awle, tuhin Upa Ramtawnlien a hun hmang dingin ei hei fiel nghal ni raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai. Kan Lal le kan Pathien hmangaitu, kum 2021, Father's Day, buoi le harna kara hmang theia mi siem ding ropui le lawm kan ti a, kan kuoma lawmthu kan ti. Vawituk khan Father's Day chungthua thu kan ngaithlak ta. Vawizan khawm Lalpa, Father's Day chungthua thu Pi Mary an Pathien kan ngaithlak nawk ding a nih. Nangman a hrila a ngaituona iengkim a lungril a thil thaw a, kan ta dinga sawtna, ṭangkaina a hril ei ngeina dinga i ṭhangpuina kan ngen pek bawk a. Khela chun Lalpa, Father's Day zana building fund kan hang chawi khawm a, i kan thawlawm chawi khawm hai po po hi nangman a hmang dan indik taka kan hmang theina dinga tam naw sien khawm, i ropuina dingin i kut ropui kan inkawltir che a. Chu khela vawizan kan hun la hmang thei dinga ngaithlatuhai khawm, hriltuhai khawm, nangma thu le a mamaw ang taka i Thlarau Thienghlim pawlna, ṭhangpuina kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Awle, tuhin vawizana ei thuhriltu ding Pi Mary Lalsangpui kha Pathien malsawmna changa a hun hlu tak hmang dingin ei zuk inhriettir nawk ni raw se. Hello. Vawizan hun ṭha le hun lawmum Father's Day program hmang sunzawm thei dinga Pathienin hun ṭha le hun lawmum tak a mi pek leiin a hmasan ei Pa Pathien chu inpakin um sien la. Chun Fathers hai po po kha a thar takin Happy Father's Day tiin chibai ka hung buk nawn cheu ni raw se. Vawizan hin pahai an hlutna ei hril ding a ni a. Pahai hi an hlu em em a, pahai ni a ni angin kan chawimawi cheu a. Pahai hi insunga ni raw se, khawtlanga ni raw se, kohrana ni raw se, in hluin in poimaw em em a. Chuleiin chun thlirtuhai po po khawm khan pahai hi an hluin ei chawimawina ei inhlan, inditsakna kan hlan nuom a nih. Pathien thu thienghlim ti min lo ngaithla ngei tiu. Korin thawnkhatna bung 11 chang 3-a. Amiruokchu pasal taphawt lu chu Krista a nih. Nuhmei lu chu pasal a nih. Krista lu chu Pathien a nih ti in hriet ka nuom a nih. Chun Thuvarhai bung 1 chang 7. Lalpa ṭina chu hrietna bul a nih. Amiruokchu invet chun varna le inchuktirna chu an hmusit a. Lalpan a thu ei tiemhai chu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Ei Bible chang tiem chun pa hi insung lu a ni a ti a mi ziek pek a. Insung lu chun hma a ṭhuoi a, insung roreltu a ni a, insung humhimtu a ni bawk a. A insung chu det taka inngirtir a, unumtir chu a thil tum tak a nih. Kristien sungkuo an din ding a ni chun, insung lu tak pa hin Krista chu lua a nei a ngai a nih. Lua a nei a ni chun, pa takin Krista chu lua a nei a ni chun, a ṭhuoi a sunghai khawm chun lua Krista chu hung nei an ta. Nuom pawnga pa ka nih ti leia, ka thu thuin in um ding a nih, ka thu ka nuom dan danin in um ding a nih ti lei el hi pasal nina a ni chuong naw a. Pasal indik tak chun Krista chu lua nei a ta. Chuongchun, chuong ang pa thlazar hnuoia chun a sunghai chu taksa le thlarauva khawpna, himna, lungmuongna, hlimna ei tihai chu chang an tih. Tulaia ka ngaituo chu Pathien thu hi ei hriet rawn taluo ta a, ei ngai rawn taluo ta. Ei bak pakhat chau a um a, chu chu a zawm hi ei la bak a nih. Chuleiin chun a basic-a ei ṭan ding a na, vawizan hin ka thu hril ding hin thlarauva inthuk taka hienga i hril nekin naupang pakhatin pa a dit dan, Pathien ṭi mi, pa chu hieng hin ni raw se i, ṭhang a ti i, a tihai ho deua ei ngai ni si, pa chun hai a thaw ding chun thil ho tak awm anga inlang si. Ana chu Kristien sungkuo indin ding chun, Kristien sungkuo hlimna le thlamuongna a sip nei ding chun chuong thilhai chu a poimaw em em ni bawk si. Chuleiin chun pa a lu Krista a neitu chu pa Pathien ṭi mi a nih. Pa Pathien ṭi mi chun a nauhai chu le a sunghai chu Pathien kuoma an hlan hlak a nih. Joshua bung 24, chang 14 inthoka 15 chun, Joshua chun a sunghai chun Pathien rawngbawl dingin an hlan a nih ti chu ei hmu a. Ama hnungzuia ringum taka a rawngbawl dingin ama le a sunghai chu Pathien kuoma an hlan a nih. Ama chau an hlan naw a, a sunghai chau an hlan naw a nih. E, nauhai, Pathien rawngbawl ding ka ni a, kei chu Pathien ta dingin kan hlan a nih a ti naw a. Annawleh, ka nuhmei i ni kha, ka nau i ni kha, Pathien rawngbawl dingin fe rawh, a ti bawk naw a. Kei le ka sunghai a ti a nih. Chuleiin chun Pa Pathien ṭi mi, Pathien, Krista chu lua neitu Joshua chun rawngbawl dingin, Pathien rawngbawl dingin, ama le a sunghai chu Pathien kuoma an hlan ngam a nih. Lu hmaṭhuoitu a ni angin, insung chu Pathien rawngbawl dan kawnga ni raw se, annawleh Pathien hnungzuitu nina dinga ni raw se, inchuktirtu a ni bawk a nih. Deuteronomy bung 6 chang 6 ei en chun, nauhai hi ṭhahnemngai takin inchuktir ro a ti a nih. Ṭhahnemngai takin ei inchuktir chun, nauhai hin Pathien hmangai dan ding an hung hriet ding a nih. Pa Pathien ṭi mi chun a insung lu nina inthokin ṭhahnemngai takin a nauhai chu pa hnungzui dan ding inchuktir a ta, ama hmaṭhuoinain ama le a sunghai chu Pathien rawngbawl dingin chu ei hriet chieng em em a. Nauhai hi nu le pa mithmua chun an hlu em em a nih. Tu tu khawm ei nauhai hi an hlu a, kei khawm khawvela i ro hlu tak iem a na tiin min dawn sien la chu ka naupa Jethro tiin ka tih. Chuong ang bawk chun tu el khawvela nu le pa umhai po po hin an nauhai hi an ta dingin an hlu em em a nih. An ṭhatna ngawt hmu hi a awl a nih. Nauhai hi ei hmangai lei hin maw, an ṭhatna chau hi hmu a awl a, an thaw suolnahai, an thaw indik nawnahai, an lampui fe suolnahai dam hi, hei mi'n an mi hril khawmin lo accept el dam hi thil intak a ni a. Chuleiin chun an thil thaw suolhai hi hrila thunun dingin Pathienin ei chunga chu chu mawphurna a mi pek a nih. Amiruokchu ei thunun ei ti hin thil thaw suol pal chi te reka khawm hei vuok rak rak ti dam hi nu le pa thaw chi a ni naw a. Pahai hi a changin pa ṭhenkhat hin an nauhai hi an thunun e tiin thil chi te a khawm ni sien la hei vuok rak rak inṭhi ti dam hi thaw chi a ni nawh. Thununna chu hmangaina le ni raw se. Hebrai bung 12 chang 6 inthoka chang 11 ei tiem chun, Pa Pathienin a nauhai hi a mi hmangai em em leiin a mi thunun hlak a nih. Ieng leia a mi thunun am a na ei ti chun, an thiengna chu ei chang ve theina dingin goal neiin a mi thunun a nih. Inthieng ta lohai, boral ta dinghai, boralna lampuia fe tahai chun an thiengna ei ṭawmpui ve theina ding chun Pa Pathienin a nauhai hi a mi thunun hlak a nih. Ka naupa, ka naunu, i fena lampui chu an dik naw nih. Chuleiin chun a mi vuok hlak a nih, na khawm ei ti hlak a nih. Pathien thununna ei chang hin, amiruokchu ei tiem pei chun, Pa thununna hlaw nawtuhai chu sawn nau ang el an nih, a ti bawk a nih. Chuleiin chun khawvel pahai chun iem a na, khawvel pahai khawmin ei nauhai ei thunun hlak. Amiruokchu iengtin am ei thunun hlak a? Eini dit danin ei thunun hlak a nih. Khawvel pahai chun ṭha an ti angin, anni ṭha ti ang khan an thunun hlak a. Chuong ang chu ni lovin, Pathien thu le hmangaina ṭhangin nauhai hi thunun hlak ei tiu. Ephesi bung 6 chang 4 ei en chun, Lalpa thununna le kawkna enkawl ro, in nauhai enkawl ro, pahai tiin a mi hril a nih. Pa Pathien ṭi mi chun chuong ang tak chun a thaw a. A nauhai chun iem an chang a, goal neiin maw, goal neiin ei thunun hlak ding a nih ei ti kha. Chuleiin chun nauhai ei thununna kawnga hin ieng ang goal am ei nei a? Hi hi lampui hi chu an dik naw a nih ti hrilhritu ei ni si a ni chun, lampui indik khawm hrilhritu ei ni a ngai a nih. va thunun el kha ni lovin, ei thunun le inruol ruolin a lampui indik khawm ei khik hmu pek an ṭul a nih. Pa Pathien ṭi mi chun chuong ang tak chun a nauhai a thunun hlak a. Chuleiin chun a nauhai chun felna ra, thlamuongna ra chu an chang a nih. Pa Pathien ṭi mi chun a lu Krista a nei a, a sunghai ta ding chun entawn tlakin a hringnun a hmang hlak a nih. Entawn tlakin ei hringnun hi ei hmang hlak am? Psychologist hai hril dan chun naupanghai hin khawvela an pieng an thawka an entawn, an insir hmasa takhai chu an nu le pahai hi an nih. Thil ṭha khawm ni sien la, thil ṭha naw khawm ni sien la, ei nauhai hin eini an thawkin an inchuk hlak a nih. Thil ṭha i thaw rawna le thil ṭha inchuk rawn an ta, thil ṭha naw i thaw rawna le thil ṭha naw an inchuk rawn ding a nih. Hi ka sermon kan prepare lai hin ka lungril a tawk em em a. Ei umdanhai hi ei lo ngaituo inchik naw taluo am a ni aw, ka lo inngaituo chik naw taluo am aw ti damin ka ngaituo a. Ka nauhai mithmua hin ieng ang am ka ni a? Aw. Krista hi ka lu a nih, Pathien ṭi mi ka nih ti hi ka naupa hin a mi hmu am aw? Ei umdan an thawka a ṭha le a ṭha naw inchuktuhai an ni leiin a ṭha inchuktir ei tiu. A ṭha an inchukna ding chun Pa Pathien ṭi mi angin hringnun hmang ei ta. Lua Krista, Krista lua nei ei ta. Chuongchun vawizan hin tirko Paulan Korinth khatna bung 11 chang Ei hringnun, i hringnun Krista a, Krista chu lua i nei a ni chun, Krista ṭitu i ni ti i nauhaiin an hmu pha pha chun, eini le nu le pahai hin Krista hnungzuina kawnga hin ei nauhai hril rak rak khawm ṭul naw ni. Action speaks louder than voice ti a nih. Chuleiin chun Krista hi lua nei ei tiu. Krista lua neituhai chun, Krista Pathien ṭituhai pahai hnungzui chu taksa le thlaraua khawpna ei ti kha entawn tlak, inchuk tlakin ei hringnun hmang ei tiu. Pa Pathienin a nauhai hi a mi hmangai em em a. A mi hmangai leiin eini le um a, a mi lawm a, ama le hun hmang dingin a mi ditsak a, inzawmna ṭha tak neiin a malsawmna chang dingin a mi ditsak a nih. Eini khawmin ei nauhai le um a, anni le inzawmna ṭha tak nei a, hun tam tak anni le hmang chu ei nuom ring a um. Amiruokchu Ei nauhaiin ei hmangai a nih ti an hriet am? Pain a mi hmangai leiin, Pa, ka hmangai che, ei ti thei chau a nih. Bethsy hlain, ka hmangai che, min hmangai si a, a ti nih. Hmangai chu Pa Pathien a malsawmna po po an chunga vur i nuom zie hi i nauhaiin an hriet a ṭul a nih. Pain a mi hmangai hmasa leiin ama ei hmangai thei ang hin, nang khawmin i nauhaiin i hmangai hmasa an nih ti an hriet pha pha chun, pawm an ti che a, i hnung zui an ta, i thu awi an ta, i thu, i fena lamtlung chu anni khawmin hung hraw veng an tih. Chuleiin chun ei nauhaiin ka pain a mi hmangai a nih ti an hriet pha pha chun, a pa thu awi an ta, a thu zawm khawm awlsam ting an tih. Vawizan hin ei hril ta ang khan, thil thuk tak, Pathien thu thuk tak ti vel hei hril ka nuom chuong naw a. Amiruokchu basic, ei lo thaw hlak khawm a ni el thei, ei lo thaw ngai naw khawm a ni el thei, ei lo hriet khawm a ni el thei, ei lo hriet ngai naw khawm a ni el thei. Amiruokchu hre thar ei tiu, Kristien sungkuo indin ei ni a, Kristiena ei pieng a, Pathien nauhai ei ni a, Pathien ṭituhai ni ngei ei tiu, Pathien ṭina chu hrietna bul a nih ti thuvara khan ei tiem ta a. Chuong ang bawk chun, Pa Pathien ṭi mi chun Pathien hrietna, Pathien varna kawl a ta. Chuongchun a sunghai chu Noa ang khan sandamna lawnga a kimin a ṭhuoi thei ding a nih. Joshua angin rawngbawl, ama rawngbawl dingin le a hnung zui dingin an hlan ngam ding a nih. I sunghai boralna lampuia an fe nek chun i thunun hlak ding a nih. Chu thununna chu Pathien thu le inkawpin i thunun thei ding am a nih? Annawleh i sunghai hi indik chatuona hringna lampuia sandamna lawnga chun hmaṭhuoitu niin i ṭhuoi ngam ding am a nih ti ngaituo ngei tiu. Kristien sungkuo indik tak, sungkuo hlim indin ei tiu. A san chu khawtlang ni sien la, kohrana ni sien la, sungkuo ni sien la ei ti ta ang khan, pahai hi in poimaw a nih. In thuneina khawm an sang a, in thuneina an sang ruol ruolin in mawphurna khawm hi an sang a nih. In mawphurna hi in hriet naw hul hul a nih ka tina a ni nawh. Amiruokchu hieng thil chi te te a ei ngaihai hi ei thaw dik naw lei hin sandamna lawnga ei sunghai a kimin an ṭhang naw pal ding hi inlau a um a nih. Pa Pathien ṭi mi, Krista a lua neitu ni thei seng dingin ditsakna insang tak pahai popo kan hlan seng cheu a nih. Lalpan a thu hmang zo ni raw se. Ṭawngṭaina lo nei ti aw le. Hallelujah, hallelujah, amen, amen, hallelujah. Kan Lalpa le kan Pathien, Pathien hring, vawizan hun ṭha hun lawmumhai mi hei pek a. Father's Day hai ṭha taka suna kan hmang zo hnunga, vawizan khawm kan la hei hmang zo nawk thei a. I siehlaw fe thlengin Lalpa, i naunu fe thlengin Lalpa, keini lai Father's Day message ropui tak kan hei ngaithlak a. Pahai hi kan nina an sang ang pei hin, mawphurna khawm insanga insang kan hei nei a. Lalpa, chu mawphurna chu Lalpa, keini chau chun kan thaw zo naw a. Nangma Thlarauin mi ṭhuoi a, mi umpui a, mi veng a. Chuongchun Lalpa, tuta ṭum natna hri nasa taka an leng lai zingin, taksa tienga, chu bakah thlarau tienga khawm kan nuhmei kan nauhai veng him thei dingin, Lalpa, kan kohranhai, kan insunghai, fak le dawnhai ngaituo a, thlarau tienga khawm Lalpa, kan renga Lalpa, fie tawk taka kan ngirhmunhai inhre chieng a, Lalpa, nangma ditna anga hi kohran a insunghai po hi Lalpa, ṭhuoi hne thei dingin, Lalpa, pahai hi nangman a thara mal mi sawm thar ding khawmin kan hung ngen che. Lalpa, kan thuhriltu nu khawm nangin a let tamin malsawm la. Keini a ngaithlatuhai khawm a let tamin mal mi sawm la. Tuta hnung chu Lalpa, ngaithlatu ni loa, i thu zawmtuhai kan hei ni pei theina dingin, ei Pa Pathien hmangaina, a Naupa lunginsietna le a Thlarau ditum tak ṭhuoina chu einihai kuoma a hung nawk hma kha ta dingin sukpungin hung um pei raw seh. Amen.